Эй, барлығыңа жалынды. Сәлем, достар. Қалайсыздар? Мен деген, вау, скорый помощь. Так, стоп, мә, менің участковым не өппеткені. Кімдер мынаны жарып бастағана? Мынаны қараңдар. Йо-майо, мынақта не өватыр? Давай-давай, скорый-скорый. Көмектесін аларға, жынды майы. Йо-майо, мынақта деген адамдардың барлықтарын да айырып кеткен ғой. Мәсін, бастық қайда? Бастықтың денесін көріп тұрған жоқпын. Бүгін жұмысқа келмегеннің пайдасы деген сияқты. Мынаны қараңыздар, достар, мынақта барлығын да айырып кеткен ғой. Мынау тірі сияқты ғой, братан. Бір күн бұрын. Лос-Сантос түрмесі. Прикинь, братан, қалай ойлайсың ба, мыналар мені түрмеде ұстай алады деп ойлаймын ба? Мыналардың кәдімгідей сумасшедший екен ғой мыналардың. Білмеймін мен, Джокер, ұстаса ұстайтын шығар, ұстамаса ұстамайтын шығар. Мен түрмеге деген 20 жылға отырдым, так что маған проблема керек емес, мені араластырма. Эх, менің ақымағыма, иә, мен саған бір возможность айтып отырмын ғой, ал сен просто так 20 жыл деп отырасың. Ал менің қасымда жүрсең, сен 20 жылды түрмеде өткізгенше қыздардың қасында арқайын ал душы уақыт өткізетін едің, қосыласың ба маған? Айтып отырмын ғой, Джокер, жоқ, керек емес, мені араластырмай ақ қой. Если түрмеден қашайын десең, қаша бер, мен ештеңе де айтпаймын, ештеңе де білмеймін, сатып бермеймін мен сені. Жақсы адам екенсің сен, бар ғой, маған ұнайсың, бар ғой. Екеумізді бір камераға бекер салмаған секілді. Жақсы, бастайық ендеше. Джокер, саған жолаушылар келіп тұр, бар да қарап кел. Өтіңді қысып тымды қашуға амал жасамай ақ қой, полигонды ұстап аламыз. Вау, менің жоспарым жақсы орындалып жатқан сияқты, де жақсы қарап келейік. Қалайсыздар, офицерлер? Менің адамым келген секілді ғой, есігіне ашылмайды. Келдің ба сен? Күттім ғой мен сені, қашанға дейін сен бүйтіп жүрейін деп ойладың? Бастық, кешірім сұрайын, барынша тез келгенше келдім. Жақсы, бастайық. Кел маған, қаруларымды бер маған, шығара кел. Вау, сен не мына жерге миниганды алып келгенсің бе? Басың әдемі жасы, және де дробовикті. Ол кеттік ал менің жұмысшым. Миниганды қолымызға аламызды, ал бастаймыз ба түрмеден қашуды? Эмоциямды ұстай алмай тұрмын, жаман бар ғой. Ол кеттік ал. Тағай сұмары, мендеген мына сәтті көп күттім ғой. Сендер білмейсіңдер ғой, мен мына сәтті талай күткенімді. Дайым бар мынақта. Мінекі, мынақта отыр екен ғой, даже мыналарды байқап отқан жоқ қой, менің мынаққа дейін келіп тұрғанымды, бар ғой. Жарайды жігіттер, ендеше сендер де қала тұрыңдар, мені қарай тұрыңдар, бар ғой. Сендерді тірі қалдырайын, жақсы, ал кеттік ал менің слугам қайда? Кеттік ал мынақта не бар? Мынақта не жабық шығарды? Жақсы, кеттік түрмеден қашып кетейік тезірек, бар ғой, а то жүрегім айнып кетті. Келдің ба менің слугам? Ал қайсынан баста, өлдір бастаймыз, охранниктердің барлығын бір-бірде құрта береміз бе? Нақта не дей адам көма? Айтпақшы, сен маған көлік тауып қойған шығарсың, е? Мен саған сеніп келе жатырмын, ал егерде көлік таппасаң не болатын өзің де білесің, бар ғой? Ал нақта деген? Тек, нақта, әй, нақта заключеннелар жүгіржіға, оларды не істейміз, а? Өзімізге қосып аламыз ба, әлде атып тастаймыз ба? Меніңше атып тастаған жөн сияқты. Естеміз, бізге деген артық адамдар керек емес қой, да біздің диаламызға. Жақсы, мынақта енді есігі қайықта еді, ұмытып қалыппын, бар ғой, мына түрмеден бірінші рет қашып тұрмын, так что не проблема, қазір тауып ала қоямыз ғой. Вау, сен не пәле, мынақта менің слугам қайға кетіп қалды? Жақсы, епа, міне тұр екен ғой. Давай шықса, е, кеттік тезірек жаулап алайық. Аңғараңдаш, асықпайды не деген адамды? Аха, мынақтан қалай қашып кетеміз? Давайте через крыша қашып кетейік. Меніңше через крыша қашып кеткен ең тиімді способ сияқты, де? Мынақтарда артық көздер болса, оның барлығына құтылып тастаймыз. Дым да болмайды ғой бізге, мынау қайықта бір охранниктер тұр ғой мынақта. Болды, қазір өстіп крышадан бірдеңе қылып қашып кетерміз. Мен құласам аяғымды, ойбай, нау кімді атып атқан маған? Уай, секірсен дұлмайтын шығар маған?
Қойсы мұны мұғына тұтқын. Жақсы, сендер ене. Джокер папочка келді, ендеше бар ғой. Ой, баяу мұналарың деген снайпермен атып жатыр ма? Бірдеңе болу атыр ме? Дұрыс түсінбей атырм бар ғой. Мұнақта ко, мұне осы көлікті ұрлайықты арғары басақ ендеше. Көлігім, ой бай, мұнақта не отыр ма өй? Айс көлігінде өрмаған. Давайте, полициялар, қош, қош бол, қош бол. Жолдан бір нормальный машин қорқпалсам, оны да тартып алармын, есіне шты. Да ладно, менің артына қоғын кейті отырмай, дей че өй? Машинде отқан жерінен атып тастасам, сен айдайда алмай аласың өй. Нақтарда не бара? Қазір бір нормальный машин тауып алайық, нақта? Не машин бар мұн яқта? Да ладно, неге машин жоқ? Мінекей тапқан сияқтымын да, мен? Ал, мынау Астон Мартин ба, сондай бір нормальный машин сияқты да? Әкел маған көлігінде жоқ бол бар. Кетті ал, енді менің деген достар просаттан ұрлап кеткен жоқпын. Мен деген енді кек алуым керек бар ғой. Мені бір офицер Джони деген түрмеге қамап кеткен болатын. Ендеше мен мені апарған участковыйға барып сұяқтың барлығын талқандап кетейік та, содан кейін барып шешетін боламыз не болып жатқанын мынақта. Мен келді, мені деген тұтқындаған участковый жаққа келді, прикиньте ма, сендерге бар ғой. Ендеше ең бірінші мәшіндерімізді осы жерден бастайық та. Ааа, жолда еще қару алып алдым, РПГ алып алдым мен толтырып. Ааа, бір қызық қазір. Мен сені бар ғой. Қылышты алам да. Мында кел, жақындашы, келші маған. Қазір қылышты алам да. Мәссаған. Саған да, мәссаған. Саған да керек ба, мәссаған. Мына полицейскейлердің машинды әлші құртайық ендеше. Мәссаған, мәссаған. Егерді жетпе атса, РПГ осамыз. Не деген әдемі салют налар? Қайда полицейскейлер қайда, келіңдер бар ғой. Мә, сендерге барлықтарыңды да аямаймын ме. Вау, маняқта тізіліп қалыпты ғой, менің деген еттерім тізіліп қалыпты ғой, е? Онда келіңдер онда, барлықтарды бір-бірлен өлтірем. Мұналарыңе қатық малған ба, сендерің естерің дұрыс па, вообще неге қатық тұрсында жақсы, тұра берді, мен сендерді өлтіре берем онда. Уах, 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 мынандай еттің дәмін мен көп болды ғой, сезімбе келіп маған, мәссаған. Тағы ма, қайсың, мәссаған онда. Осақ ба сондағы? Ой, әдемі құртық өттік бі? Барлығында айырып жүрдік қоймыз бұны яқтан. Жақсы, енді арғарай кеттік бар ғой. Әй, барлығыңа жаланды. Сәлем, досты, қалайсыздар? Мен деген, вау, скорый помощь. Так, стоп, мә, менің участковым не өтіп кеткені? Кімдер мұнанын жарып бастағына? Мұнаны қараңдар. Йо-майо, нәқті не өтір? Давай-давай, скорый, скорый. Көмектесім аларға жынды ма? Полицейскейдің машиндері өртеніп отыр, оналар тірі ме екен? Мынау тірі ма? Братан, тірісің ба? Тірші, сөйлеші маған. Жоқ, мынау өліп қалған сияқты ғой. Көмектесіңдер анаған. Давай, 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 давай. Ішті қарайық, іш не отыр сондай? Мәссаған, мынау кім вообще мынандай қалып кеткен? Уай, бай! Йо-майо, мына жақта деген адамдардың барлықтарын да айырып кеткен ғой. Мәссаған, бастық қайда? Бастықтың денесін көріп тұрған жоқпын, бүгін жұмысқа келмегеннің пайдасы деген сияқты. Мынаны қараңыздар достар, нақты барлығын да айырып кеткен ғой. Мынау тірі сияқты ғой братан. Не қалды екен? Джокер. Джокер біздің барлығымызды өлтіріп кек алшы. Оны түрмеге қамау керек емес, оны өлтіру керек. Уая достар, Джокер қашып кеткен дей ма не? Мәссаған, мен деген мынаны күтпедім базар жағы. Барлығын да күттім, бірақ та Джокердің қашқанын күтпедім мен. Не істейміз енді? Вау, ал мына машина кімдікі? Мынандай машин ешкімде жоқ сияқты еді ғой, а? Қызық екен, қызық екен бар ғой. Мына машин деген білмеймін, ал жақсы, білмеймін мен. Тағы да қарап көрейінші, бәлкім іште деген тірі адамдар бар шығар. Йо-майо. Достар, сіздер менің айтқаныма сенбейсіздер, бірақ та мен мынаның ішінің бәрін қарап шықтым. Барлығы да өліп жатыр достар. Мынақта не өже ле, дым жоқ па не? А? Оу, мынау Джокер емес па мынау өй? Уау, мынау Джокер ғой. Значит, мына қара машин Джокердікі болып тұр ғой да. Все, ойбай, не өліп кетті мынау. Өзіңді мынау тұршы, давай Джони. Ананы ұстауымыз керек тез-тез. Қап-қара машин, давай, давай, давай. Нақты бір машин бар ма? Давай, машин болсын, машин болсын. Полицейский гаражда машин болса екен. Опа, нағыз машин тұр екен, мынақта бар ғой. Қазір Джокерді ұстайтын боламыз, ол деген сазайын тарту керек бар ғой.
Ал Джокерді айындап ал. Мен баратым сенің атыңнан. Достар, мен Джокерді ізін алдым. Ане кетіп жатыр Джокер деген достар. Уайя, далада найзағай деген жаман құйып кетті ғой. Мынау деген достар жаман скорстпен кетіп жатыр бар ғой. Дала деген жер су былай степлене дұрыс бере алмай жатыр. Кәм жаман бұрып жатыр машинды бар ғой. Бірақ сонда да мен Джокерге жетуім керек. Қалай болса да мен Джокерге полигонға жетіп алуым керек. Ол деген көрдіңіздер ғой, неше полицейскийлерді өлтіріп тастады достар. Мен бұны просто қалдырмауым керек. Мен қалай да Джокерді кек алуым керек бар ғой. Ал Джокер, мен сені полигонға жазалайын бар ғой. Білмеймін ал, егер де Джокерді ұстасам, оны қайтадан түрмеге отырғызам ба? Әлде өлтіріп тастайын ба? Ол жағын өзім де білмеймін, бірақ та бір амалын жасау керек. Бірақ бір амалын жасау үшін оны полигонға ұстап алу керек. Дала деген вообще жаң бір құйып жатыр достар. Уайбай, мен қараңдар, мен көтім бұрылып кетті. Анау алға қарай шығып бара жатыр Джокер. Жетіп аламын, уайымдамаңыздар достар. Менің машинам ұшу керек. Мынау не деген, Мустанг қой мынау деген достар. Жету керек қой Мустанг ананың артынан. Әне міне, жақындап қалдым. О да, Джокер, енді сен қашып құта алмайсың. Мынаны қараңыздар. Уайя, аңғарыңдар қандай скорстпен кетіп бара жатыр. Дұрыс көрінбей жатыр ғой кәдімгідей бар ғой ананың кетіп бара жатқан скорстынан. О, көтім бір жүрдім достар. Мен анау қайттан келе қойды ғой, мен деген анау құлап түсіп содан кейін жарылып кетеді шығар десем. Джокер, қалайсың Джокер? Ей, Джокер, ананы қараңыздар, қандай скорстпен кетіп жатыр, ана даже көрінбей жатыр ғой, маған дұрыстап бар ғой. Не істейміз? Уа, қай жаққа кетіп қалдың ғой? Жақсы, артыңнан барам мен сені ендеше. Мына жаққа қарай түсіп кетті ол. Қайда? Әне. Ах, әне төңкерілді анау достар, Джокер төңкеріліп кетті, ура! Джокер төңкеріліп кетті. Болды братан, сенің уақытың келді, көп құтырғаның болды. Бомба липучка, мәссаған Джокерді құртып жіберу керек. Навсегда, сонда ештеңе де жасамайды ол. 1, 2, 3. Ал білмеймін, ал Джокер мынандайдан кейін тірі болса бар ғой, таң қалатын едім мен. Джокер, вау, мынау Джокерің тірі осында да. Түйчуі, мынаны қараңыздар достар, Джокер тірі болып тұр ғой, мынауың деген базар жоқ ғой. Уа, мәссаған. Хопа, қашып кетейік. Мынау қолында қылыш бар, зато анау қолында қылыш ұстап алды ғой анау. Менде де қылыш бар, онда кел ал Джокер, қылыш. Хопа, мәссаған. Болды ма не? О, ура, Джокер өлді достар, қаны шықты. Мәссаған, неше полицейскийді өлтіріп тастады анау бар ғой. Мен білмеймін ал достай, мынандай жаңбырда от жана ма екен? Мынау сонда да тексеріп көрейік ал. Негізінде от по идее жанбау керек сияқты, да мынандай кезде. Жақсы, қазір көргім келіп тұр мен просто бар. Опа, пау. Мәссаған, от жанып жатыр ғой, прикиньте достар. Давай Джокер, өртеніп кетті ендеше. Уах. Үстіңе еще тағы бомба лақтырып жіберемін, граната лақтырамын бар ғой. Бұл сені вообще өртеп тастау керек бар ғой. Мәссаған онда. Уф, достар, вообщем бізде осындай видео болды. О, егер де видеоны осы жерге көрсеңіздер, экрандарыңыздан шығып тұрған екі видеоны басып келесі видеоны көріп кетіңіздер.